Newcastle yn bygwth eto nhw i'r hugain y gweilch a mae yna fantais iddyn nhw fan hyn. James Elliott y mewnwr yn chwilio amdani trwy ddwylo'r blaenwyr. Mae'n mynd Elliott eto allan. Wilkinson ar gic i'r gwagle. Mae Louis Brown yna. Mae'r cais cyntaf wedi dod i'r ymwelwyr. Edwards oedd yn safle'r mewnwr. Jack Morgan ar rediad cry. Ruben Morgan Williams yn oedi efo'r bas. Dod y hun i Keelan Giles. A, ba a gic ymlaen. Beth am yr adlamu? Mae di adlamu yn ffafriol i Jack Walsh. Sgarmes symudol wedi ffurfio Sam Parry. Maen nhw mor, mor agos at y llinell gais. Mae'r bachwr yn gwybod yn iawn. A mae wedi tirio reit o flaen y dyfarnwr. Dan Edwards. Walsh ar bas at Cassande. Cassande'r asgellwr am y gornel. A mae o wedi cyrraedd. Edwards. O, na chi bas. Walsh. Mae Cassande tu allan iddo fo. Walsh yn mynd i hun. Ail gais i'r cefnwr. Edwards. Och. Wel, fe gafodd Walsh i dynnu lawr ond Tipuric yn parhau efo'r symudiad. Cassande, mae Kieran Hardy tu fewn iddo fo. Kieran Hardy yn mynd i sgorio yng nghysgod y pyst ac mae'r fuddugoliaeth yn ddiogel bellach. Set! O'Sullivan No, no, yn no. bwydo'r sgrym. Leather barrel at O'Sullivan. Metcalf. O, mae di ryddhau Max Pepper. Cais cysur. Ond gweilch sydd yn mynd â hi. Two minutes, Kevin.